Hari ini kita makan tela-tela ubi jalar. Pertama-tama kita kupas ubi dan aku cuci bersih, lanjut aku potong-potong memanjang seperti ini. Lanjut kita rendam ubi dengan air garam. Rendamannya aku cuma pakai garam konsumsi beriodium cap selera ibu. Cap selera ibu bijak, aku selalu andelin pakai garam ini karena rasa gurihnya yang pas. Panaskan minyak, goreng ubi hingga kecoklatan. Kalau udah, angkat dan tiriskan. Lanjut taburi bumbu bubuk rasa. Terus kalian shake-shake dan siap dihidangkan. Gimana? Mudah kan? Jangan lupa rekook dan selamat mencoba.